Club official-rang Mansing Marak, Taljong Marak, Wilbert Sangma, Rednon Marak, James Lane Marak. Da·al chinga Tura Super Division League-ko a·bachengaha. Da·alni mongsonggipa sokgipa Pa Rupankar K Marak, jean DFO ong·achim, East aro West Garo Hills-ni. Ia ong·onggipa, bilsianti ong·onggipa league championship ong·a. Indiba da·skari ia tournament-ko ong·atna man·ja, adita neng·nikanirangba donga. Indiba ia bilsi 2024-25-o ia tournament-ko ong·atengaha. Jerakode iano kal·gipa bako man·giparang jean chegenchim, ua chegipa dol, MSL, jekon Meghalaya State League ine agana, uno kal·na gita bako ra·na gita iako ong·atenga. Ia league-ko kal·na qualifier-de ong·jok, skangoni ia kal·bagipa dolrang donga. First-gipa bisongno second division, second division-ni first division dobana nanggen. Uni ja·manosa, unona dolgni, jean relegate ka·gen, super division-ni, division A-ni, division first division-ni bakgipa dolgni, ino promote ka·anggen. Dake kal·a. An·chingni name aganchim iade bisongni an·tangtangni talent-ko mesokna gita ong·atenga. Mane league kal·engon changsa match kal·engon knockout ong·janigimin an·tangtangni tanga chapaniko mesokna man·enga ianon. Degimin ia tournament ong·atanichi bang·bata chadamberang tangdoengaha. Da·o an·ching nikna man·gen West Garo Hills-o aro gipin Garo Hills-rangoba an·ching football player-rang iani a·selan tangdoenga nikna man·enga. Anga bilongen ka·donga. Adita player-rang da·o mijaba saktokrangko jean Meghalaya Games kal·achim saktok player-rangko an·ching Tura team-niko select ka·achim. Indiba rasong gri league kal·ani ja·mano four teams qualified ong·gen. Ua four teams-ko an·ching IPL-ni knockout system dake maiba relegate-ko kal·anggen. Ua four teams semi final kal·anggen. Kal·ani ja·mano ua sing finalist ong·gen. Ua tolgiparangko select ka·anggen. Chinga final-ko June-o chanchienga. Maina an·chingni a·dokni Chief Minister-an ino mongsonggipa sokgipa ong·gen ine re·bagen inemung bia ku·chakaha. Inemung bini jokaniko nigrike, chinga fixture-rang tariemung, PA Sangma Stadium-o kal·anggen. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·baa, re·baa, re·baa. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 ba 50 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.